Bhí cróga, bhí cruthaitheacht. Fáilte chuig a bhféile. Bhí an irid sin ar siúl ag a bhféile ó neamhnaí go 8,000 bís bhí ceol, bhí DJ-anna, bhí ceardlanna, bhí cócroach, bhí scríbnóirt, bhí yoga, an irid sin rudí éagsúla ag dul ará don lá agus bhí daoine óga ó Ghaeltachtaí ar fud na tíre ag teach le chéile le ceiliúradh a dhéanamh ar ar gcultúir. Tá rud a cinnt go chuile íscúpa ar fáil agus táid cósásta bheith seo daoine óga babaní beaga suas go dtí dégurí tuoine siad ar chuile hort. Tá bí ar fáil, bhí cluichí ar fáil go na daoine óga, ceol, crack, dromadarí an seo níos luúchaine agus just bhamad an irid an tanmhas. Bhí anlá tháinig me seo an dheolam chud gasar, bhí anlá go dóach ní mar siad geir go bhile agus bhí sé ionintach ro sé just siar an bóthar ón bhile agus bhí sé siar an aisce. Bhí anlá go mbeidh Cruinniú an óg. Hanga an graffiti ag painteal ar an balla agus an face painteal lom. Bhí anlá aga maniu ag Cruinniú hatan sé go mórlam. Ceapan gur bailach ionach agus bailach difriúil chun ceiliúradh a dhéanamh ar an Gaeilge leis an ceol agus mar sin de. Just bailach difriúil chun go mbeidh taithí difriúil ag na dátaí agus na scolaí agus daoine óige ar an Gaeilge. On which of rig and going and trying to rig. Tá sé cótáhachtach féilte ar nó seo a chuir ar fáil do dhaoine óga. Is gom nó a bheith i mo gastóir ag fásta níos, agus ní raibh an deis seo gom chun éisteach le ceol. Ceol a bhí i genres éagsúla freisin ó dhaoine óga, so is deis ionintach éad an fáistí go mbeidh siad an ceol do nach éon sa clúisteáil trín Gaeilge.